Евгений Вахтанговы номыл паддзахадон академион театры директор Кирилл Крок кусæг балцы Цæгат Ирыстоны. Бабæрæг кодта куыстат СКИФОС-РСК æрмадзтæ Базонгæ кусджытæ цæуыл архайынц Евгений Вахтанговы номыл хæзар-музейы рацарæзты рæстæг уыимæ. Уыд хæзар-музейы дæр фета агури дурæй куыдамæйынц уыистæй хæзар-сæрцы æмбæрзæн дурæй концæу уыидæр. Нæридæ гануал ражийæ бажат, падрядон куыстаты специалистима Кирилл Крокæн уыд кусæг æмбæрдтæр.